guys. Dito guys. Lako guys. Ito guys oh. Siguraduhin natin hawak guys. Piti natin gusto ulo nito. Baka ito guys. Ito guys oh. Oh. Lapad guys. Wala. Wala pa guys. Sayang. Wala. Wala. Laking natin dito guys kung nandini. Oh, nandito pala guys oh. Suli guys. Iba to guys. Iba to. Hindi sumagasa siya uli. Mabuti na rally pa na uli natin. Ay hindi guys, ano to? Ito. Nahuli-uli natin guys. Ito guys oh. Mabuti na rally pa uli natin guys. Hindi na siya nakawala, natuluyan. Hindi pa magwala. Tingnan natin dito guys kung mayroon pa. Kapa.